Komisaun F Parlamentu Nasionál halo observasaun no deskobre setór saúde hasoru hela problema hahú husi baze to'o nasionál. Prezidente Komisaun F Maria Barreto Gorumalu rekoñese, hafoin halo fiskalizasaun iha Hospital Referál Maliana, iha Sentru Saúde Likisá ho Cailaco, foin lalais ne'e, identifika problema kona-ba kareta ambulánsia multifunsaun avaria kuaze fulan lima ona, inklui menus profisionál saúde, ne'ebé afeta tebes ba pasiente sira. Primeiru maka ambulánsia multifunsaun ne'e kuaze ke barak liu iha kondisaun ne'ebé mak aat. Maibé ho tempu ne'ebé maka kleur uitoan, por volta fulan haat, fulan tolu, i balu fulan ida. I ida-ne'e ami haree katak asuntu sira ne'ebé mak sériu, tanba ambulánsia multifunsaun kuandu aat, ho tempu ne'ebé mak kleur mak Ministériu Saúde la halo manutensaun lalais, entaun ida-ne'e afeta ba iha profisionál saúde sira ne'ebé maka ezerse sira-nia funsaun iha sentru saúde sira, no mós ba iha ospitál referál sira hotu, ou postu saúde, i wainhira sira labele halo buat ida ba iha pasiente sira ne'ebé maka moras sériu atu halo transfere mai iha sentru saúde, sentru saúde transfere mai iha ospitál referál, bele hetan difikuldades. I asuntu ida-ne'e iha plenária iha segunda-feira, loron rua liubá, iha Parlamentu Nasionál mós kuaze ke deputadu sira husi Komisaun F, inklui ha'u mós nu'udar prezidente Komisaun F, ami haree katak asuntu ne'ebé maka iha ne'e, asuntu ida kona-ba ambulánsia aat ne'e, asuntu ida ne'ebé mak sériu, i husu ba Ministériu Saúde, liuhusi Ministra da Saúde ho Vise-Ministru na'in-rua, atu tau konsiderasaun ba preokupasaun ne'ebé maka deputadu sira husi Komisaun F levanta, tanba ami rasik haree direta ho matan, i rona direta mós husi profisionál saúde, no mós ho família pasiente sira katak kada vez afeta mós ba pasiente sira ninia vida. Ida-ne'e maka asuntu ida ne'ebé sériu i urjentemente husu ba señora ministra atu tau seriedade ba iha manutensaun ba Aleinde ne'e, problema seluk ne'ebé sentru saúde sira enfrenta mak kona-ba problema falta ai-moruk vasinasaun ba bebé no inan isin-rua sira. Ida-ne'e ita husu para husi responsabilidade sira hotu, husi FM nian, no mós pesoál saúde sira ne'ebé mak farmasista sira iha sentru saúde, iha postu saúde, pedidu ne'e labele hein to'o remata mak foin halo. Maibé kuandu haree iha nia kondisaun pedidu ne'e menus, saida, ai-moruk ne'ebé maka, medikamentus ne'ebé mak iha maka menus ona, presiza atu bele buka solusaun alternativa maka halo pedidu lalais antes semana rua bele halo ona pedidu. Tanba sira hein to'o hotu ne'e afeta mak ba hanesan kestaun saida maka kolegas deputadu sira foti. I husi parte seluk maka problema. No problema seluk ne'ebé komisaun identifika mak kona-ba direitu renumeratóriu ba servisu turnu durante fulan neen ona ladauk hetan pagamentu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.